O video jaga ang puilano sawi rinai, tangwi hinkhai norok khoroknwi kaijagwi nukhung khawi tongo, kaham khai jotono tonglai tongo. Nokni mungsaswk sago problem de phaikha, tabuk jora nok nukhung khai tongmani jora o ta, abo problem de phaikha sadi. Jodi nokni problem tabuk to swk jora twi, ang le kaham no tongwi tongo, ani bwsai bai, ani bihik bai, ani bihik le bui hai wngya hinwi kha uansuk tongkhai, o video nini bagwi simi swnamjago hinwi uansuk di. Tangwi o kok sai tong hwnkhe norok o video no kaham khe naidi, buji di. Swkang no sinimung sawi nai chwla ni mung Analjit Debbarma, bini para Khowai Ampra. Bwrwi ni mung bo sinimung sawi nai, bwrwi ni mung Santorani Debbarma, bini para Jamthu para Twidu Komorpur. Phaidi hwnkhe aswk kok kolok saya karwi o bwrwi ni character no kisa saima laiano. Puilano sawi nai khoroksa chwla bo bini bwrwi bai 2019 o hamjagwi kailaikha malaiwino. Phiyaba o bwrwi khe kwrwi, haiphano kwrwi hinyawi bo o bwrwino hamjagwino nogo tubuwi 2019 o kaijagwi paikha. Abswk jora kahamno choli tongo bongni nukhung. Phiyaba 2024 o hwnkhe o bwrwi bini chwlano je takhukno phatar hao kam khai di hinwi rwkhlaikha, tangwi hinkhe o bwrwi bini chwla phatar hao kam khaikha hinkhe sak tongmung hamya alka chwla bai sak tongthok tongna bagwi obo haikhe bini chwlano rwkhlaikha. Tai aswk simiya bini chwlano maio bithi riwi bo AC riwi bwtharna naikha, o maino chadi hinwi, phiyaba bini chwla saimanwi, o takhuk saimanwi, o maino chaliya, o maino chaliya wngwi tintwi jorao kwthang tongwi ma tongo, phiyaba a jorao no bo o maino chai sijak hwnkhe o naithok swngcharno yakarwi se thangna nangjak khamo. Tabuk jorao o kwthang tongwi kok share bo khai tongna nanglak khamo, phiyaba belai se bini kwpal kaham mwtairok naikhlaima bagwi bo tabuk jora kwthang tongwi ma tongo. Tai abono sana muchungo, obo hai sindal bwrwino kebo ta hamjak twrwng khudi, norok kubuino hamjagwi twlangkhai naithokjagwi, kubuino bwrwi le choli tong bwla hinwi norok hamjagwi twlang hwnkhe nokni kwpalo yak ma tangnai muitu narwkdi o kokno. Tai o takhukbo sai khna rikha, o bwrwino kebo sirtwi ta nadi, ang wngma hai kebo ta kwlaithu, o bwrwini character onek hamya, onek chwla tin jon bai tongwi, sak tongthok tongwi, pura manjak bo paikha, manjak kisa se loi sariya, obo haino obo hai tongmung tongo, tabuk jora khai tabuk khai nogo kwlai tongo hinwi o takhuk sai khna rikha. Aboni bagwino sana muchungo, abo hai sindal bwrwino kunu dino kebo ta khosadi, abo hai kheno kwlai tongna nango. Siri narwkdi obo hai bwrwino.